lagi? Enggak. Panas. Apinya panas. Jangan abon. Jangan deket-deket. Ama jangan dipegang, Ama. Jangan deket-deket ayah. Awas, Ama. Itu udah beres mati tuh. Wah, habis. Ya, habis. Udah. Ya, habis sih. Sama seneng main kembang api. Mas, Seneng nggak? seneng dong. Seneng Dadah, nggak? dadah. Udah. Kembang api. Udah, dadah dulu, dadah. Seneng nggak? Dadah.